Assalamualaikum, aku Ami. Terima kasih ya udah mampir di channel aku. Saat cuaca tidak menentu seperti sekarang ini, tubuh rentan terserang berbagai penyakit yang disebabkan oleh bakteri dan virus. Juga kurangnya menjaga kebersihan, pola makan yang tidak sehat, dan juga stres. Salah satunya sakit tenggorokan, demam, flu, juga sakit kepala. Kali ini aku mau nge-share ke kalian cara membuat minuman dari bahan alami untuk menyembuhkan radang tenggorokan. Lanjut ke cara pembuatannya. Bahan yang udah aku siapin yaitu jeruk nipis, bisa diganti dengan lemon ya, kunyit, kemudian garam Himalayan, madu murni, dan air panas. Minuman ini mengandung tinggi antioksidan yang mampu menangkal radikal bebas, antibakteri, antimikroba, dan meningkatkan sistem imun tubuh. Langkah pertama, masukkan sejempol kunyit yang sudah diiris, kemudian seujung sendok teh garam Himalayan pink. Langkah kedua, masukkan air panas secukupnya ke dalam gelas sampai aroma kunyitnya benar-benar keluar. Nah, setelah agak dingin, masukkan irisan jeruk nipis atau lemon dan juga madu ke dalam gelas. Aduk hingga semuanya merata. Kalian bisa konsumsi ini 2-3 kali seminggu. Nah, minuman untuk menyembuhkan radang tenggorokannya sudah jadi. Kalian bisa konsumsi ini selagi hangat. Selain itu, jangan lupa untuk menjaga kebersihan, pola hidup sehat, istirahat yang cukup, dan menghindari stres. Sekian video dari aku, semoga bermanfaat ya. Wassalamualaikum.